Ухтаын пансис «Классный, классный» республикаса конкурслӧн муниципальнӧй юкӧн. Карса школаясысь сизим педагог петкӧдласны ассьыныс тӧдӧмъяссӧ восьса урокъяс дырйи. Та дырйи налы колӧ петкӧдлыны, кыдзи налӧн артмӧ ышӧдны ныв-зонмӧс радейтны чужан му, пыдди пуктыны странаса история да культура. А помас найӧ пырӧдчасны мастер-классӧ, кӧні ошйысясны педагогикаын асланыс кужӧмъясӧн, мый отсалӧны налы ладмыны челядькӧд. Работа классного руководителя в воспитании должна быть системной. Классӧн веськӧдлысьяслы колӧ быд лун уджавны. Оз позь сӧмын ӧтчыдысь вежоннас чукӧртчыны челядьыскӧд класснӧй час дырйи да мыйкӧ налы висьтавны. Колӧ сентябрь медводдза лунсянь зільны быдтыны наысь тӧлка йӧзӧс. В мастер-классе как раз-таки педагоги будут демонстрировать свою педагогическую идею в области воспитания. Мастер-класс дырйи педагогъяс петкӧдласны, кыдзи найӧ кужӧны ладмыны челядькӧд, кыдзи найӧ пестӧны налысь сьӧлӧмын чужан му дорӧ муслун. Да та дырйи найӧ кутасны юксьыны опытӧн, а нӧшта вермасны мыйкӧ выльтор тӧдмавны да бӧрас сэсся вӧдитчыны таын асланыс уджын. Педагогъяслӧн кывъяс серти, дерт, конкурсын петкӧдчыны абу кокньыд. Но ставныс найӧ окотапырысь пырӧдчӧны та ордйысьӧмас, медым йӧзсӧ видзӧдлыны да асьнысӧ петкӧдлыны. Помас жюри бӧръяс классӧн медбур веськӧдлысьӧс, коді кутас дорйыны Ухталысь нимсӧ республикаса конкурсын.